Bonswar e byenveni pour nou bann nouvel spor. Parey labitid, mon konmans avek aktyalite sportif lokal. Delegasyon Sesel ki ti pe partisip dan Zwe Commonwealth ki ti pe fer Birmingham, Langleter, in retourn dan pei ozordi granmaten. Sa delegasyon ti konpri 48 dimoun, ladan 29 atlet. Zot pa'n ranport okenn meday dan sa zwe, me toudmenm in annan bon performans sorti kot serten atlet, kot la zot in amelyor zot personal best. Pa tou atlet ki'n retourn dan pei, serten pe kontinyen zot letid aletranze. Bann atlet Seselwa ki ti'n al partisip dan konpetisyon Zwe Commonwealth ki ti fer pandan 11 zour, ti fer zot larive lo erport bomaten. Sesel, ki enkli en delegasyon 18 zofisye osi, sete sekreter prensipal pour spor ki ti pe fer sa loner pour akey bann konpetiter sa zwe. Kedi Agnes, ki sirman pli gro lekspektasyon ti lo li pour anmenn en meday, ti ganny en blesir dan son lebra ler i ti pe lager dan son konba plis ki 92 kilo. Sesel pa ti ganny okenn meday dan sa enn zwe, me serten nou bann konpetiter ti byen fer dan sa zwe. De nou bann zenn talan ki ti pe fer atletik, zot dir ki nivo konpetisyon ti vreman o nivo. Natasha, ki ti fer li en season's best dan sot an oter avek 1 met 76, i dir war lekip Sesel an zeneral in fer byen. Pour mon premye Commonwealth, mon ase satisfe avek mon rezilta apre ki mon pa'n compete pour 3 an. Sa ti mon premye konpetisyon e mon'n nobou fer en season best e sorti 13enm parmi 18 atlet. E mon satisfe. Well, mon war li i ase o nivo. E mon fransman, mon pe look forward for the next Commonwealth Game. Mon war manrmay in ase byen fer, be parey konmsi nou tou nou konnen Commonwealth pa fasil ditou akoz nou pe compete against bann sanpyon lemonn. E mon war nou, lekip Sesel in ase byen fer. Commonwealth ti en pe dezapwentan pour mwan. Akoz dan training nou fer pli byen ki konpetisyon. So, pa tro asir kwa ki'n al mal, selman nou bezwen refocus, retourn dan preparasyon pour nou repran pour lannen prosenn. E nou a esey fer pli byen ki nou'n fer la. Tandis ki Dominique Dugasse, i zwer ki ti ariv pli pre ek meday pour Sesel, me i ti perdi son konba pour meday bronz kont en Ostralyen. Well, konpetisyon, mon war li in ase normal. Kanmenm ti en pe difisil, akoz mon bezwen konmans from zero, konmsi pour mon kapab kot mon'n arive. Parey Morisyen lo lot kote, zot tonm senk konba semi final, si zot gannyen, al dan final. Donk pour mwan i en pe difisil, akoz mon bezwen konmans anba pour mon mont anler. Ou'n al dan kar final, ki mannyer sa konba kar final ti ete li? Well, ti en pe difisil akoz ou ti pe fer konba enn lo lot, konman ou fini enn ou pe lager lot. E selman mon ti pe bate mon best, ziska apre ki mon ganny en problenm lo lestoman sere, mon pa pe ganny loksizenn, ki'n fer mon perdi sa konba. Me selman mwan menm mon ti pe fer pwen, mon ti pe bate lo pwen, ki apre mon'n perdi. Ou'n osi perdi meday, Mike Payet, meday bronz, sa osi petet en pti pe ki'n arive pour mwan. Well, final bronz, sa oponan ki mon'n tonm avek en pti pe bokou pli for ki mwan. Selman mon'n al esey donn tou pour mon gete si mon kapab pas sa bronz, konmsi kapab ganny sa meday, be mon pa'n kapab pase, ti en pe difisil. Romain Talari, ki li son premye Zwe Commonwealth, in kapab fer personal best. Si mon war li bon, konpare avek mon kalifikasyon ki mon ti fer Maurice, mon improve par 21 kilo, personal best. So, in al ase byen. Sef delegasyon ek team manager Sesel, Norbert ek Fatim, zot dir ki zot vreman apresye ki mannyer zot war Sesel in fer dan sa konpetisyon, e zot war en ta landrwa ki nou kapab fer pour amelyor nou nivo e ganny pli bon rezilta. Zot remersi zot lekip e sipor ki zot in gannyen an zeneral. Ler ou koz lo performans, ou pa pou koz konman teknisyen performans, akoz nou, nou menm, nou'n demann tou bann lantrener, bann dimoun teknik pour donn nou en rapor osito posib. I annan ki'n submit avek nou, e avek sa tranzaksyon ki nou pe deplase, nou pa ankor ganny letan pour nou al pas ladan. E nou pe zwenn avek sa bann, pour nou kapab asize, regard a bann keksoz, regarde, akoz zot teknikman zot konnen kote bann pwen feb i ete. Me selman nou, nou'n vwar serten landrwa kote annan serten febles. Nou'n travay tre, tre byen an ekip. E mon vreman, vreman satisfe avek performans bann atlet. Parey zot konnen, bokou nou bann atlet, zot pe antrenn zot lo en o nivo. E pour annan pli bon rezilta, i enportan ki nou ekspoz nou bann atlet dan diferan konpetisyon e ki zot kontinyen osi respekte sa progranm ki zot annan lo zot lantrennman. Selman pour le moman, lafason ki nou'n war ki mannyer zot in perform, nou'n vwar ki sa bann atlet in perform avek leker. Selman parey zot vwar, i annan sa problenm COVID, i annan serten zot ki'n rankontre serten dilenm lo zot bann preparasyon. Selman ofiramezir, ler nou'n ariv pros avek depar, ti annan bokou zot ki ti pe perform en pe pli alaoter. I bann partisipasyon koumsa ki enportan pour bann atlet. E nou vwar bokou zenn. Alor, i montre ki Sesel i annan talan e sa bann atlet i annan bokou potansyel. Alor, sa i en lapel avek tou bann lasosyasyon, bann federasyon e osi lotorite spor ki nou kontinyen pous sa bann atlet, akoz bokou zot i bezwen sa sipor, pa zis sipor, me osi gidans pour zot kontinyen, akoz zot annan sa leker deza, alor zis sa pti pouse pour zot kapab kontinyen. Alor nou, pandan sa de semenn, ti de semenn memorab pour nou, e nou'n vwar ki nou prezans, ler nou la konman en patriyot Seselwa, nou pe kontinyen siport nou bann atlet e donn zot sa lankourazman adisyonnel. Dan atletik, resaman sa federasyon ti organiz son dernyen konpetisyon avek bann levennman lo track ek lo laplenn. La dan sak levennman, venker ti atlet avek letan pli vit. Zenn atlet sorti lekol Pointe Larue Segonder Shane Fred ti domin bann lakours 100 ek 200 met pour bann garson. Dan final 100 met, ti annan trwa heat, e dan premye heat, se ti atlet lekol Pointe Larue Segonder Shane Fred ki ti sirprann son bann oponan pour ranport sa enn dan 11.6 segonn, pour li ranport sa konpetisyon akoz i ti'n anrezistre letan pli vit. Pa ti ekspekte, selman ti pou sa premye. Selman byen kontan, pa fer ase gran lantrennman. Byen kontan. Dezyenm, Eduen Mondon, ki ti venker trwazyenm heat 100 met dan 11.8 segonn. Preski dir tou bann atlet ki ti ranport zot lakours ti dan premye trwa lo klasman final 100 met. E Vince Fred, ki ti tay pour klib Inner Island, li ti ranport dezyenm lakours 100 met dan 11.9 segonn, i ti trwazyenm an zeneral. Lo kote bann fiy dan 100 met, se ti Dora Samson ki ti fer pli bon letan, 13.5 segonn. Letan i fini premye dan dezyenm lakours, Shanti Leger ki ti dezyenm dan sa menm heat ti fini avek dezyenm pli bon letan, 13.8 segonn, e trwazyenm ti Naomi Toussaint ki ti venker premye heat, son letan ti 13.9 segonn. Mon war lakours ase oke. Mon pa ti pe ekspekte mon ti premye akoz mon ti krwar pou annan plis manrmay ki en pe pli vit. Selman mon satisfe. Apre, dan bann lakours 200 met, lo kote bann garson, se ti Shane Fred sorti Pointe Larue Segonder ki ti kit son mark ankor enn fwa pour fini antet dan 23.4 segonn. Sirman en bon eleman pour prosen Zwe CJSOI ki pe vini an Desanm, parski sa atlet youth ti fini par devan Adrian Mondon ki klase dan kategori junior, sorti dan klib High Flyers, ki ti termin son heat 200 met dan 23.5 segonn. Mon overall performans, mon war li ase normal. An zeneral, preparasyon ti pou fer bon letan ozordi. E mon war performans i bon, e malerezman letan i en pe vante en bon pe. So, ti merit sorti en pe pli for lo mon konmansman, me malerezman pa'n ganny li. Bon, malerezman, nou bout fini for. So, mon war ase bon. Dan lakours 1500 met, Diguachil Ernesta ti lo en bon lelan lo konmansman lakours, ziska dan bann dernyen letour kot atlet lekol Pointe Larue, Nel Henriette, ti ranporte dan 4 minit 45.8 segonn. I ti fini par devan Ernesta, ki son letan ti 4 minit 52.4 segonn, e trwazyenm ti lot atlet Pointe Larue Segonder, Shelton Agnes, dan 5 minit 0.1 segonn. Li ase normal, bon. Ti train, kwa, ti ekspekte ganny lakours, bat sa bann lezot? Ya, mon train de semenn avan taye la. Wi. Lo kote bann fi, sel partisipan ti Shanti Bibi, sorti dan klib Inner Island, e ti fini dan 5 minit 55.8 segonn konman venker. Dan lakours final 800 met pour bann garson, atlet lekip Top Racers, Yannick Magnan, ti fini antet pour ranporte dan 2 minit 02.5 segonn. Dezyenm ti son pti frer Sean Magnan ki ti termin dan 2 minit 09.6 segonn. E trwazyenm ti Asag Isis, sorti lekol Pointe Larue Segonder, dan 2 minit 14.1 segonn. I parey labitid, pa amelyorasyon, selman i ase oke. Sa ki prosenn letap la pour Yannick? La mon pa train for, vi ki lannen prosenn i annan Jeux des Îles, mon boug la pe vin lager Tchad, byensir. E si mon kapab fer double 800, 1500, mon boug la pe lager definitivman. Sa, se sa pour lannen prosenn ziska prezan. E lo kote bann fi, pour lakours 800 met, sete atlet klib ASU, Mary Dubel, ki ti fini antet dan 2 minit 45.7 segonn, e son koleg Edria Stravens ti dezyenm dan 2 minit 46.6 segonn. Dan final 400 met, Nel Azemia, sorti dan klib Port Glaud Shooting Star, ti gran venker dan 54.7 segonn, parski dan sa enn lakours ti annan zis de zot, i ti bat son oponan, atlet Pointe Larue Segonder, Rohan Esparon, ki ti termin dan 1 minit 03.6 segonn. Ya, ka soley, napa bokou konpetiter, mon pou dernyen konpetisyon. Mon vin pour li, train tre bomaten, ya, ya. Dezapwente napa ase konpetiter? Wi. Devret en pe plis ankourazman osi. Dan lakours final 400 met pour bann fi, atlet lekip CGSO, Lynn Pool, ti fini dan premye pozisyon dan 1 minit 03.5 segonn, i ti'n bat Joy Cupidon, sorti dan klib ASU, ki son letan ti 1 minit 06.8 segonn, e trwazyenm ti Mary Dubel dan 1 minit 08.6 segonn. Konpare ek le 18, ki dernyen fwa mon'n taye, mon'n fer ta progre. E gras a coach Adam, en bon pe progre. E mon very satisfait mon lekor. E la ki prosenn letap la pour ou? Well, la nou bezwen kontinyen train. Ki vedir Adam sa, i a kontinyen donn mwan sa lafors pour kontinyen train, pour nou gete ki arive Desanm. Touzour dan sa konpetisyon Trofe Federasyon ki ti fer Sanmdi pase, sete bann atlet sorti dan klib Inner Island ki ti domin konpetisyon relay. La sa klib ti ranport final 4 par 100 met pour fi konman garson. Dan final 3000 met pour bann fi, ti de atlet Top Racers dan konpetisyon e Danisha Banan ti fini premye dan 13 minit 56 segonn e dezyenm ti Debbie Songwa dan 14 minit 48.4 segonn. Apre sa, dan final 4 par 100 met relay pour garson, sete lekip Inner Island ki ti fer sa diferans. Apre bon depar Neri Lik lo blok, zot ti ale pour ranport sa lakours dan 46.4 segonn. Finisyon ti par Shaquille Constance kot Lani, kot la zot bat ASU ki ti dezyenm dan 46.8 segonn e trwazyenm ti klib Top Racers dan 47.1 segonn. Dan final 4 par 100 met pour bann fi, ankor se klib Inner Island ki ti dominen dan 56.5 segonn, lekip ki ti'n konpri Natasha Bibi, Shanti Bibi, Gisha Caprices ek Aliha Bibi. Zot ti'n bat zot sel oponan, atlet Top Racers, ki ti fini dan 56.8 segonn. Osi dan sa dernyen konpetisyon lo track, ti vwar en mankman atlet dan serten levennman parey dan 4 par 400 met, ti annan zis en lekip garson ek en sel lekip fi ki ti compete. E la ti en batay kont letan, vedir otomatikman lo kote fi, lekip ASU ti pou fini venker, zot letan ti 4 minit 46.5 segonn, zot performans ti par Amira Lespoir, Edria Stravens, Joy Cupidon ek Mary Dibel. E lo kote garson, dan sa lakours 4 par 400 met, sete lekol Pointe Larue Segonder ki son bann atlet ti'n domin serten levennman, ti konbinen ansanm pour zot fini antet dan 4 minit 04.7 segonn, avek zot lekip ki ti konpri Shane Fred, Nel Henriette, Rohan Esparon ek Shelton Agnes. Nou war basketball aprezan, dan match zonm dezyenm divizyon ki'n zwe ozordi, PLS Suns in bat Baba 63 lo 60. E sa ti osi dernyen match Premier Round League ki fer Action League i pran en poz e bann match pou repran le 26 Out. Mersi pour swiv.